Фи пщэдджыжь фӏыуэ къыдэплъ псоми. Къыкӏэлъыкӏуэ дакъикъэхэр зэгъусэу зэдетхьэкӏынущ, ар хуабагъкӏэ гъэнщӏауэ зэрыщытынуми дыпылъынущ. Дэтхэнэми ди гур къызэщӏэзыӏэтэр дыкъэзыухъуреихь дунейм и дахагъэрщ, ар нэхъри гуакӏуэ къытщызыщӏри гъащӏэ гъуэгур зыдетхьэкӏ цӏыхухэращ. Дэ дызэрешалӏэр лъэпкъ хабзэмрэ анэбзэмрэ. Пэж дыдэу анэбзэр къару лъэщщ. Ар ӏупщӏ дыдэу зэхэтщӏащ Мэзкуу дэс Щымырзэ Айшэт и унагъуэм нэӏуасэ зыхуэтщӏа нэужь. Айшэт нэгъуэщӏ лъэпкъ къыхэкӏа щӏалэр псэуэгъу хуэхъуами, и быным анэдэлъхубзэр яӏурылъу къегъэтэдж. Сабийм насып къепокӏуэ. Къыпокӏуэ, ыхьы. Щымырзэ Айшэт и лъапсэкӏэ Хьэбэз щыщщ. Еджэныгъэ лэжьыгъэкӏэ къалащхьэм къыщыхутэу абы унагъуэ щищӏами и къуэ Дамиррэ ипхъу Камилэ цӏыкӏурэ щӏепӏыкӏ езыр къызыщӏэтэджа хабзэмрэ бзэмрэ. Анэдэлъхубзэкӏэ псэлъэфу, гупсысэфу и сабийхэр егъасэ. Сэ адыгэбзэр еуэ къэскӏи срипсалъэт, дэнэ сыщымыӏами, унагъуэ сихьэн ипэкӏи къалащхьэм сыздэсым емылъытауэ, адыгэбзэр зэи сщызгъэгъупщакъым. Хэт семыпсалъэми, лэжьапӏэм сыщыӏэми, еджапӏэм сыщыӏэми, сызыхэтымрэ сыкъыздикӏамрэ сыкъызыхэкӏа лъэпкъымрэ еуэ къэскӏэ пщӏэ хуезгъэщӏыну си гум илъу, апхуэдэу сыщыӏа илъэс бжыгъэ куэд щӏа къалащхьэм сызэрыдэсри. Еуэ къэскӏэ ар си гум илъу щытати, унагъуэ сызэрихьари, сабийхэр къызэрыхъуари, ар зыкӏи зэрани хъуфынутэкъым. А сабийхэм я щхьэ ину нэхъ ялъагъужын жытӏурэ, еуэ къэскӏэ яжесӏэт, фи лъыр фцӏыхун хуей, фэ адыгэлъ фхэлъ, фэ фи фыкъызыхэкӏа лъэпкъыр мыпхуэдэ. Фи бзэм и лъагагъымрэ фи бзэм и лъапӏагъымрэ фцӏыхун хуей жытӏурэ унагъуэм куэду дытопсэлъыхьыр. Куэду дытопсэлъыхь сабийхэм я пэшхэми, я телефонхэми, я тетрадьхэми куэдрэ адыгэ бэракъыр фӏэкӏ езыхэм кӏэрагъапщӏэ, яфӏэфӏу езыхэм я рюкзак цӏыкӏу кърахьэкӏхэм, сытхэм кӏэрагъапщӏэ, езыхэм я гум апхуэдэу ихьа адыгэ адыгэбзэри, адыгэ къафэри, адыгэ макъамэри еуэ къэскӏэ ди унэм къыщӏоӏукӏри. Ну, лъым, наверное, ищӏэнур езым ищӏауэ къыщӏэкӏын. И Тхьэ игъэпсэу, си щхьэгъусэм зэи зыри абы и ӏуэхукӏэ пиубыдакъым. Наоборот, езым бзэри къыгурыӏуэн щӏидза хуэм цӏыкӏуурэ, езым псэлъэни нэхъ псалъэ гуэрхэри жиӏэну къохъулӏэ даже. И езым и бзэр апхуэдэу щимыцӏыхукӏэ, тыншу езым лъы куэд щызэхэлъщи, урысыбзэра къабзэу ицӏыхур. Ауэ дэнкӏэ я ӏыхьлыхэм декӏэ дыкӏуэми, ягъэщӏагъуэ апхуэдэу сабийхэм адыгэбзэр фӏыуэ зэрацӏыхур, и нэмыщӏ и бзэ къыхэхьахэм щыщ гуэрхэри ирагъэцӏыхуну япылъхэщ. Иджыпсту Дагъыстаным дыщыӏати, абдеи псалъэ гуэрхэр ирагъэцӏыхуну гугъу зрагъэхьа дедушкэ-бабушкэхэм тӏэкӏу бзэ гуэрхэр фэдгъэцӏыхун жари, адыгэбзэр зэрацӏыхум щхьэкӏэ езыхэми даже я Къуэрылъху цӏыкӏухэм феплъ жиӏа, мис сабийхэр фӏы дыдэу зэрыпсалъэ жари, апхуэдэу ягъэщӏагъуэу дыкъэкӏуэжа сабийхэми бзэр действительно фӏыуэ ялъагъур, действительно пцӏы хэмылъу икӏи иропсалъэ, икӏи езыхэми яфӏэфӏщ. Камилэ, сыт адыгэбзэр псом нэхърэ нэхъыфӏу щӏэплъагъур? А бзэр ауэр дахэ дыдэщи и интересно, ар сылъагъут сэ абы апхуэдэ бзэхэр. Зэбгъэлъытыр сыт хуэдэ бзэхэра, бзэ дапщэ пщӏэрэ? Четыре четыре языка соцӏыху, английскэбзэкӏэ, немецкэкӏэ, адыгэбзэкӏэ и по-русски сопсалъэ. Адыгэбзэкӏэ-тӏэ усэ уэрэд зэбгъэщӏауэ зыгуэрэ уиӏэ? Шорэ Хасим и усэ. Дыгъэ, дыгъэ дыщэ, уэ куэд пхузэфӏокӏ, дунейр богъэхуабэ, гъавэ къыбогъэкӏ. Хъуну щытмэ нобэ тӏэкӏу нэхъ гуапэу къес, дадэ, дэ тщыщыуэм тӏэкӏу къыдбгъэдэгъэс. Камилэ, уи анэм и бзэр зэбгъэцӏыхуным сыт нэхъ къыпщхьэпар? Си дядэр все время жиӏэт, Сэ урысыбзэкӏэ сымпсалъэмэ, ар жиӏэт, Джысту Куэнрыджым укӏуэн апхуэдэу упсалъэмэ. Ар жиӏэт, Сэ пари къызгурыӏуэкъым. Апхуэдэу зэрызыцӏыхуауэ щыт. Абы къыгурыӏуэн папщӏэ и бзэмкӏэ уепсэлъэн щӏэбдзарэ? Да. Балигъхэм я щӏэгъэкъуэнкӏэ урыс зэдэлъху-зэшыпхъу цӏыкӏухэр адыгэпсэ хъуащ. Бзэр сабийхэм зэрызрагъащӏэм нэмыщӏ, мы унагъуэм и хабзэщ къызыхэкӏа лъэпкъым и тхыдэр джынри. Адыгэхэм ехьэлӏа махуэшхуэхэр унагъуэм ӏэмал имыӏэу щагъэлъапӏэ. Апхуэдэщ ныпым, фащэм, лъэпкъым я махуэхэр. Унэлъащӏэм щызэрахьэ адыгэбзэкӏэ тха тхылъхэр. Зрагъащӏэ абы ит ӏущыгъэхэр. Москвам дей дэ урыскӏи адыгэбзэкӏи допсалъэ, а мыдей дыкъакӏуэмэ полностью адыгэбзэкӏэ допсалъэ. Школым дей сэ си шыпхъум и гъусэу сопсалъэ, адрей щӏалэ цӏыкӏу и хъыджэбз цӏыкӏу щыӏэкъым адыгэбзэкӏэ псалъэу. Школым дей адыгэ бэракъ къэслъагъури сыгуфӏа. Мамэ еуэ къэси къызжеӏэ. Гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Сыт абы къикӏыу уэ къыбгурыӏуэр? Надо быть внимательней и не, ну, думать перед тем, как говоришь, и чтобы не сказать чего-то лишнего. Айшэт Къурӏэни еджауэ, нэщӏхэми нэщӏу, нэмэзи ищӏу, ахуэдэу диныр фӏэфӏу щытт сыт щыгъуи. И сэ даже сигу къэкӏакъым ахуэдэу ахэр щытыну. Ауэ ди унагъуэм жиӏа зэи урысыбзэ къидгъэхьакъым жиӏа. Назирэт, Назирэт къакӏуэми, мор зэгъусэурэ адыгэбзэкӏэ епсалъэурэ, адыгэбзэр абдей къыздеджар. Езырхэм яфӏэфӏу, езым яфӏэфӏурэ зэрагъэцӏыхуа. Иджы къыщыкӏуам мыбы жиӏа, атӏэ мамэ, сэ Къулхуолэ соцӏыху, жиӏа мыбы. Дэнэ щыпцӏыхур? Назирэт сигъэцӏыхуауэ Къулхуолэ жызоӏэ, жиӏа. Мис ахуэдэу диныр яфӏэфӏу, езыр-езырхэу хъуа. Нэгъабэ Бешпэгъым Муслъымэн щӏалэ цӏыкӏу тщӏауэ, муслъымэн щӏалэ цӏыкӏу къызбгъэдэсщ. Тхьэлъэӏушхуи хуэтщӏыжри мыбдежым ахуэдэ я ӏуэхур. Яхуей, диным яхуей. Яфӏэфӏщ, хабзэм яфӏэфӏщ, диным яфӏэфӏщ, сэ сцӏыхурэ. Дэ къакӏуэмэ, поддержать дощӏ, единственное, а так, я унагъуэра псори къыздежьар. Тепкъузэу диныр къебгъэщтэфынукъым зэи цӏыхум. Ауэ сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ икӏи нэмэзы сыщӏт, сэ сцӏыхурэ нэщӏ мазэм еуэ къэскӏэ нэщӏ мазэр исхт къабзэу. Къалэм, къалащхьэм сызэрыщыӏэуи зэи ар зэран къысхуэхъуакъым абы сызэрыщыӏэр. Сэ къабзэу ар зэрысхьри яцӏыхут, лэжьапӏэми хуабжьу пщӏэ къыхуащӏт. Хуабжьу, хуабжьу Тхьэ игъэпсэу, вот Урысейм сызэрыхэс илъэс бжыгъэм хуабжьу пщӏэ къыхуащӏт. Даже зэгъусэу гуп сыт дыкӏуэми, Еуэ къэскӏэ хьэлэл шхын гуэрэ сэ схуаупщэфӏт сыщыхэщхьэжыну времям щыгъуэ къысхуэсакъыу апхуэдэу къысхущыта си ныбжьэгъу цӏыкӏухэри сытхэри. И сабийхэм ар ялъагъуу къуэкӏынт, адэ дей дыщыӏэу ар зэран зэрымыхъур. Абы, наоборот, къабзагъэр зэрихьыр, абы гъэсэныгъэр зэрыдэкӏуэр абы. Мыдей дыкъакӏуэмэ, мыдежым сэ си анэращи, си гъащӏэ псом а Къурӏэныр ӏэщӏэлъщ. Ар и гур къабзэу, и щхьэм илъыр къабзагъэ мыхъумэ, гуапагъэ мыхъумэ, сыт фӏы хуэсщӏэн, сыт гуапэ хуэсщӏэн, сыткӏэ цӏыхум сыщхьэпэн жиӏэу, Къурӏэныр ӏэщӏэлъу жэщи махуи сабийхэм ялъагъу. Щыцӏыкӏуам нэмэзлыкъым тетӏысхьурэ и гъусэу нэмэзхэр ящӏу сыту апхуэдэурэ къэхъуахэ. И Камилэ апхуэдэу нэхъ зэригъэцӏыхуа. Къулъхуолэти, сыти ахэр нэхъ жиӏэу хъуа. А Дамир езыр-езырурэ лъаӏуэри, сыхуей, сыхуей, сыхуей жиӏэурэ хуабжьу къурмэным ехъуапсэт. Къурмэным сэ си дэлъхум еуэ къэскӏэ къурмэныр зыщӏэр зыкъэзгъэжыр арати, сэ Нурдин и гъусэу сыхуей ар жиӏэурэ бгъэдэдгъэхьэтэкъым, хъунукъым жытӏэурэ. И сытми илъэс тӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, апхуэдэу и насып къихьщ аби, иджы абы лъандэрэ зы къурмэн къанэкъым мэл дэндей щимыукӏми си дэлъхум, абы и гъусэу а къурмэныр езым и гур къабзэу ар къызэрилэжьар къыгурыӏуэу, ищӏам и лъапӏагъэр къыгурыӏуэу, мис апхуэдэу а ӏуэхугъуэм кӏэрытщи, дэри доплъри дыщогуфӏыкӏыр, ар шыкурышхуэ, и гур апхуэдэу къабзэу щыщыткӏэ, жыдори дэри догуфӏэ. Алыхьым адэкӏи апхуэдэу щигъэт. Мис апхуэдэу бзэмрэ хабзэмрэ къадэкӏуэу Дамиррэ Камилэрэ муслъымэн диным хилъэсащ. Ауэ абы и кӏуэрабгъу къабзэм темыкӏын папщӏи щӏэныгъэ нэс зыбгъэдэлъ анэш нанэм, е езыхэм зэрыжаӏэу атӏэ нанэм, Хегъэгъуазэ нэмэз щыгъэ зэрагъажэми, нэгъуэщӏ дин хабзэхэми. Безрук ныбжьыщӏэхэм зыхаубыдэ дэтхэнэ псалъэри жыӏэгъуэри, уеблэмэ анэ шыпхъум яхузэридзэкӏа уэрэд цӏыкӏури сабиигъуэм къыдекӏуэкӏ я гугъэхуабэщ. Губгъуэм дей, губгъуэм дей хэт мэхъуакӏуэр? Бжэн, хьэуэ бжэнкъым. Губгъуэм дей, губгъуэм дей хэт мэхъуакӏуэр? Шы, хьэуэ шыкъым. Губгъуэм дей, губгъуэм дей хэт мэхъуакӏуэр? Жэм, нтӏэ жэм. Фефэ цӏыкӏухэр псори шэ цӏабылъыр. Дэтхэнэ сабийми хуэдэу Дамиррэ Камилэрэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэм дехьэх. Зыужьыныгъэ, зыузэщӏыныгъэ и лъэныкъуэкӏэ адэ-анэм куэдым хагъэгъуазэ. Баскетбол соджэгу, итӏанэ шыхэмкӏэ къызожыхь. Адыгэшыр фӏыуэ солъагъу. Ар сыт къазэрыщхьэщыкӏыр адрей шыхэм? Ар выносливэ и сэ щхьэкӏэ дахэ. Сэ конный спорткӏэ заниматься сощӏ, год уже сощӏ заниматься. И мыдей сыкъэкӏуауэ Жьакуэм си тётя и дейм сыкӏуауэ, абдей адыгэшым сыдысат. Адыгэшыр Москва дей узытесахэм зыгуэркӏэ къащхьэщыкӏрэт? Нтӏэ, дэ ди Москвам абдей шыхэр, ну, лениво апхуэдэ гуэрэхэ, а мы шыр сыдысам ар резво цӏапӏэ и дахэ дыдэт, прям дахэ дыдэт. И ар, ну, чувствовать ещӏ ещӏыныр хуейр. А дэ ди шыхэр пари вообще хуейкъым ищӏыну. Шы узытесам и цӏэр пцӏыхурэ? Нтӏэ, зы дысар ар Красавчик и адрейр Цезарь. Адыгэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏ дэтхэнэми псэ къабзэкӏэ епха зэдэлъху-зэшыпхъухэр егъэгушхуэ я адэ Дмитрий. Абы къыгуроӏуэ анэм и бзэр лъэпкъым дежкӏэ къызэрымыкӏуэ фӏыгъуэу зэрыщытыр. Ар хъума хъун папщӏэ, псом япэрауэ уи щхьэм къыщыщӏэбдзэн хуейщ. Шорэ Хьэсин и усэ. Адыгэ напэ си уадэу, хабзэ нэмысыр содыж. Гупсысэ мафӏэ си жьэгуу, зы хэку адыгэр сощӏыж. Пари мыпсалъэм абы бзэ дахэ дыдэмкӏэ. Ар кӏуэдыну и пари мыцӏыхуну. Поэтому мы бзэ дахэ дыдэмкӏэ фыпсэлъэну фыхуей псори. Мис апхуэдэ псэ къабзэкӏэ Безрукхэ Дамиррэ Камилэрэ лъагъуныгъэ адыгэбзэм хуащӏащ анэ быдзышэм къыдэкӏуэу. Абыхэм уащыкӏэлъыплъкӏэ, я гупсысэхэм ущыщӏэдэӏукӏэ, куэдым урагъэгупсыс, куэдым дызэрелэжьын хуейр къыдгурагъаӏуэ. Бжьыхьэр къэсащи, ди гуэн идогъэзэгъэж ар зэрыбей пхъэщхьэмыщхьэхэмрэ хадэхэкӏхэмрэ. И зэманщ къэбми. Лъэпкъ куэдым шхыныгъуэ гурыхьу къадекӏуэкӏми, адыгэми езым и зехьэкӏэрэ къэгъэсэбэпыкӏэрэ иӏэщ. Атӏэ, сыт хуэдэра адыгэ къэбкӏэ дызэджэр, ар сыт адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр? Щызэхыдогъэкӏ ар мы гъэм фӏыуэ къызэхъулӏахэм я деж. Щӏыуэпсыр цӏыхум къызэрыхуэупса фӏыгъуэ псори зи гъащӏэм хэзухуанэурэ къекӏуэкӏа лъэпкъым и цӏыхухэм къагъэӏэрыхуащ къэбри. Икӏи адыгэ къэб зыхужаӏэ къэб хьэлыуэ лъалъэр и шхыныгъуэ нэхъыфӏхэм ящыщ зы хъуащ. Нобэ балигъыпӏэм иува куэдми я цӏыкӏущхьэм яӏухуа къэб ӏупщӏэхэм я ӏэфӏагъыр я ӏуэм къинащ. Къэбыр адыгэм куэд дыдэ щӏауэ къадогъуэгурыкӏуэ, шхыныгъэфӏхэм ящыщу ябж, ауэ езым и къежьапӏэр адэ уриплъэмэ, наукэм зэрыжиӏэмкӏэ, къыздикӏар Америкэра. Мексикэм дэ илъэс минитхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ар Барэсбий тхьэмыщкӏэм и тхылъми итщ, а Мексикэм дэ бгъуэнщӏагъхэм и мыстхэр къыщагъуэтыжауэ щыта. Ауэ адыгэм шхыныгъуэ лӏэужьыгъуэхэр къыхахыу къэбыр сыт щыгъуи къадогъуэгурыкӏуэ. Къэбыр адыгэм зэригуэшу щытар, адыгэ къэбыр. Дэ дыщыцӏыкӏуми къэб хьэлыуэ жаӏэт. Къэб хьэлыуэр е къэб пщащэ жаӏэт. Иджы ар къэб хьэлыуэр бгъэва иужькӏэ, тӏэ адыгэм зэригъавэу щытар яупщӏатэти, бзыгъэ-бзыгъэу яупщӏатэти, кумпщӏэхэр кърахт, ягъэкъабзэти, ягъавэт. Нтӏэ иджы ар адрей къэбхэм щӏемыщхьыр абы и фэр пӏащӏабзэу текӏт. Псори пшхыт, кӏуэд имыӏэу. Адрей псалъэм папщӏэкӏэ урыс къэб жауи щыӏэ. Урыс къэбым и фэр ӏувт. Ар апхуэдэу дауэрэ умыгъавэми хъутэкъым, ар къипхыурэ пшхын хуейт. Тӏанэ адыгэм. Фэлъыркъэб жэуэ яӏэуи щыта, а и фэр ӏуву, а ягъавэти, и кур кърахти, фалъэм хуэдэу, хьэкъущыкъу хэкӏ апхуэдэхэмкӏэ апхуэдэу къагъэсэбэпу щыта, фэлъыркъэб щӏыжаӏэу щытар ара, апхуэдизу и фэр ӏувти. Итӏанэ адыгэм шхыныгъуэ зыщыплӏ къыхахыу щыта къэбыр. Къэбыр ягъавэт. Къэбыр ягъажьэт. Итӏанэ къэб шыпс жэуэ ящӏт. Къэб шыпс сэ сыщыцӏыкӏум соцӏыхуж. Къэб шыпсыр шыпсым хуэдэу ящӏти, пӏастэм дэтшхыу щыта. Мы илъэсыр къэбым и гъэкъым, хэзылъхьа куэдым къайхъулӏакъым. Ауэ Инжыдж псыхъуэдэсхэм яхэтщ ар къызэрымыкӏуэу зыхуэбэгъуахэри. Къэбым и къехьэлӏэжыным адыгэр зэи хуэгузавэтэкъым, ар иужьрейуэ хадэм кърахыжхэм ящыщт. Жэп къытехэху ежьэхэт, и гъэтӏылъыкӏи, и хъумэкӏи иӏэжт. Бжьыхьэм лэжьыгъэр къыщрахьэлӏэжкӏэ къэбри мэхъури, къэбри кърахьэлӏэжри, къэбым гъэтӏылъыпӏэу адыгэм иӏэу щытар мэкъу щызэтралъхьэкӏэ, мэкъу къашэжауэ щызэтралъхьэкӏэ, мэкъу лъабжьэм къэбхэр щӏалъхьэт. Къэбхэр щӏалъхьэти, мэкъур зэтралъхьэти, щӏымахуэм щӏыӏэми истэкъым. Къыщӏахыурэ щӏымахуэми ягъавэти, къэбыр гъэвауэ, нэмыщӏ шхыныгъуэхэри къыхащӏыкӏыурэ апхуэдэурэ къагъэсэбэпу щыта. Тӏэ иджы адыгэм а шхыныгъуэр къыщӏищтауэ щытауэ сэ сыщӏегупсысыр къэбым зы щӏыпӏэм къыщымынауэ къуат иӏэ. Нэхъ къэб пшхы хъунухэр къыхахти, адрей къэбхэр е тӏэкӏу мыхъуауэ, е тӏэкӏу ягу иримыхьахэр ӏэщым хуэупщӏатурэ ирагъэшхт. ӏэщыр къэбкӏэ бгъашхэмэ, щӏэх лы зытрелъхьэ, шэфӏ кърет. Абы щхьэкӏэ ӏэщми къэб ирагъэшхыу щыта. Къэбыр зыхуэбэгъуахэм ящыщщ Ботэщейдэс Хьэткъуэхэ Муслъимэт. Зэрыхадэу къэб жылэ нэхъыфӏхэр трисати, абы хилъхьа гуащӏэри псыхэкӏуадэ хъуакъым. Зэгъунэгъухэм къэб зэдашхыну я мурадщи, зэгъусэу къыхах абы я нэхъыфӏыр. Нэхъыжьхэм къадокӏуэкӏ адыгэ къэбыр къызэрыпщӏэну ӏэмал зыбжани. Хэмыхьэмэ уи ӏэбжьанэр быдэу жаӏэ, хъуауэ уже жаӏэ. Мыр хьэлыуэщ. А мыр мис ар фӏы дыдэ. Сэ зэрысцӏыхужымкӏэ, тӏэ иджы а къэбым и къур-щэ тебудти, абдей моуэ теудыпӏэм дей моуэ псы къищӏ, къимыщӏ, абыкӏэ къацӏыхут, мыр къэбыфӏ хъунэ, мыр хъунэкъым жаӏэурэ апхуэдэу къацӏыхуу щыта. Псы къищӏмэ лъалъэтэкъым. Псы къищӏмэ лъалъэтэкъым-тӏэ. Ар гъэщӏэгъуэн. А къэбыр а и къур траудти, зэуэ еплъи къацӏыхуу щыта. Тӏанэ езы къэбым уигъэлъагъут. Адыгэ къэбыр къэб хужьышхуэу, къэб дахэу ара зэ. Тӏэкӏу моуэ хуэфӏыцӏафэ хуэдэуи щыӏэ, ауэ и нэхъыбэр хужьышхуэу ара зэрыщытыр. Советым и зэманым колхоз, совхозхэр щыщыӏам щыгъуэ къэб ӏэщым ирагъэшхыну ящӏу щыта губгъуэхэм къэб. Ауэ къэбыр къуатышхуэ щиӏэкӏэ щӏы пшэр хуей. Нтӏэ адыгэм къэб здыхису щытар, псалъэм папщӏэкӏэ, мис мы чэтхэм дей мэлхэр щытрахукӏэ, а чэтым тӏэ ибгъухэм дей ебзхэр зэтралъхьэу щытакъым, мэл ӏейхэр зэтралъхьэти, иджы а щӏыпӏэхэм дей къэбыр хасэт. Иджы абы къикӏыр сыт? Къэбым къуат хуей, щӏы къуат, щӏы пшэр хуей. Абы щхьэкӏэ мис сэ си дей къэб къысхуэгъэкӏкъым. Сыту жыпӏэмэ, ди щӏыгур нывалъэу щытщи, апхуэдэм дей къэбыр къэгъэкӏыгъуей. Къэбыр щӏыгуфӏ, щӏыгухэр пшэру зиӏэхэм къохъулӏэ, мэбагъуэ къэбыр, бэгъуэгъуафӏэ. Итӏанэ иджыри зы къэб жылэр адыгэм ишхыу щыта. Къэб жылэр игъэгъути, мыдэ семышкӏэм хуэдэу ишхыу щыта, и жаӏэт къэб жылэр сэбэпщ, хущхъуэщ, жаӏэти. Фӏыми фӏыжи къыхэтха. Ара? Куэду жыпӏэрэ? Хьэблэм я нэхъыжь Брат Тамарэ къэплъалъэ хъунур ауэ здеплъым къещӏэр. Си нэм зэи сыкъигъэпцӏакъым, жеӏэр абы. Къэбыфӏ бгъэвэну къыхэпха? Нтӏэ. И теплъэмкӏэ боцӏыху, ара? Уеплъмэ боцӏыху. Быдабзэ схузэгуэмыуду зэгуэзуда. Ахуэдэу щытын хуей, ара? Нтӏэ. Быдэмэ сыт къикӏыр хъуа, ара къэбыр? Быдэмэ хъуа гъущэ. Езыр хьэлыуэ мэхъу пшхы пэтми зомыгъэнщӏу, и жылэри мохуэдэу дахэ цӏыкӏуу щытщ, узыншэ цӏыкӏуу. Вэгъуей къэбыр. Зы сыхьэткӏэ мавэ, увыну зы сыхьэткӏэ. Сытми къэбыр хъуауэ щытмэ, хьэлыуэ мэхъу сыт щыгъуи, ара зэрыщытыр? Хьэлыуэр хьэлыуэ, хъуами мыхъуами, фӏыр фӏыщ. ӏупщӏэ-ӏупщӏэу зэгуэуда къэбыр мафӏэ мащӏэкӏэ ягъавэр. Зэрыжиӏам хуэдэу зы сыхьэт хуэдизкӏэ хьэзыр мэхъури, пэж дыдэу къэб хьэлыуэу къыщӏокӏ. Бахъуэр къыпихууи ӏэнэм къытохутэр. Къэбыр къыуат, къэбыр узыншагъэм щыщ, пшхын хуей еуэ къэскӏэ. Къызэрагъэсэбэп илъэс бжыгъэм къриубыдэу адыгэ бзылъхугъэхэр есащ ар нобэрей гъащӏэми ӏэзэу хапщэу. Ар прунжым и гъусэу ягъавэр, шей дефэу ӏэфӏхэгъэкӏхэри къыхащӏыкӏ. Нанэ Тамарэ зэрыжиӏащи, къэбыр ӏэнэм щытетым и деж дыгъэр къытепсэу фӏэкӏ къыпщыхъукъым. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, ауэ адэкӏэ къытпоплъэ махуэ псо. Ар дапхуэдэу игъэпсынуми, хэти хуитщи, дэтхэнэ зыми узыншагъэрэ гукъыдэжрэкӏэ дыныфхуоупсэ. Фӏыкӏэ!